Deputada bankada PLP Noé da Silva Ximenes husu parte relevante hodi fó atensaun ba Konsellu Veteranus atu labele politiza membru veteranus sira iha baze. Deputadu bankada PLP Noé da Silva Ximenes kestiona asuntu ne'e durante plenária segunda-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál relasiona ho situasaun veteranus sira. Tuir informasaun, Prezidente Konsellu Veteranus diretamente tun baze hodi halo kampaña polítika ba veteranus sira. Reprezentante povu ne'e informa, tama ba faze eleisaun, partidu balun liuliu partidu CNRT komesa politiza veteranus sira hodi utiliza ba sira-nia interese. Tanba ne'e, husu ba ministériu relevante no Primeiru-Ministru atu tau atensaun ba problema hirak ne'e. Tanba harii Konsellu Veteranus la'ós atu halo fali knuu partidu nian. Em primeiro, explica qual a situação dos veteranos. Agora, maibé, iha polítiku sira uza oportunidade, sempre veteranus sira situasaun, politiza, para sira-nia interese. Tanba hakarak husu ba Ministériu ne'ebé mak ko'alia ba asuntu veteranus ne'e, no mós ba Primeiru-Ministru ne'ebé fó atensaun ba veteranus sira, liuliu Konsellu Veteranu. Tanba ita intensaun atu harii Konsellu Veteranu ne'e atu haree ba situasaun jerál, la'ós ekivalente ho partidu ida-ne'e. Sá tan prezidente Konsellu Veteranu sira mak tun ba halo polítika direta ba partidu. Kuandu komprende veteranu ne'e pertense ba ema ida de'it, entaun veteranu ne'e nasaun tomak de'it. Será que tau matan rua, no ema balu ne'ebé mak agora sira la'ós veteranu, la pertense ba Estadu ne'e, ita presiza tenke polítika situasaun ida-ne'e. Ne'e, CNRT tenke tau atensaun másimu ba situasaun ne'e. Para avansa ba oin, maibé ema utiliza veteranu hanesan instrumentu ida para Ami intensaun. Veteranu sira la'ós ba partidu ida, maibé ba nasaun tomak. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.